April ni 30 zanlai thawngchimnak kan tawn ṭhan hna. Zan fatin The Chinland Information thawngchimnak ngai tawntu Chin mipi nan umnak cio nan dam lai tiah ka ruah. E tuzan kan ruah dingmi he tuchun thawngpang thar kan theimi pawl a si lai i Falam sac ralhrang hmai an nor maw timi kan zauṭi te hna lai. Cun Mindat le Yaw ram Shaw peng i le Mindat ramri Chin ramri karlak i Mindat ramri karlak i tuchun ah sac ralhrang nih bom a thlakmi le Tidim peng ah bom a thlakmi pawl kha kan zohṭi hna lai. Cu ve bantukin Tidim PDF Zoland nih kah an i tim timi thawngpang tete kha online chungah a van leng i Tidim he Zoland nih kah an i tim tim lo timi tete kha ka halmi nan tampi. Kha kong he pehtlai in keimah nih ka theih khawh tawk tuzan ah leh khawh kan zuam ve hna lai i cun Tidim mipi cheukhat an zaam i cheukhat an zaam kho lo. Zeiruang dah an zaam kho lo timi zong kha tuzan ah zohṭi khawh kan i zuam hna lai. Cu ve bantukin Falam peng ah kanmah Chinmi Lainu ti ko selaw tar kum 70 a si cangmi sac ralhrang nih an tlaihhrem hnu ah an tha timi kha online chung kip ah nan hmumi a si. Kha kong zong kha tuzan ah kan ruat chin hna lai i Kanmah nih kha bantukin kan inn le kan lo cia a kan that, a kan thattu, a kan tleihremtu, kan inn le kan lo a kan hrawhpiaktu kan ral pawl kha zeitindah kan tuah ve hna lai i zeitindah lehrulnak kan cham ve hna lai timi zong kha ka van chim chih lai i cu ve bantukin Mindat lei ah zeiruangah dah sac ralhrang nih tluk in bom a thlak a ruang a um maw timi zong kha kan zohṭi hna lai. Le tuzan kan ruah dingmi hi Chin mipi nih theih nan duhmi lawngte kha si ko i tuchun ah Chinram chungah thawngpang kan theih khawh tawk le kan hngalh khawh tawk pawl kha a si lai i nan hawile kawm nih thawngpang dik le thawngpang fiang thei ve hna seh ti nan duh ahcun ka page he nan Facebook ah maw group ah share cio dingin kan sawm hna. Cheukhat nih The Chinland Information ca na ṭialmi le live na thlahmi le video na postmi pawl tangka hmuhnak nang an ka timi a ka timi nan um. Pathian min in kan chim hna. Pathian nih sasawng ka min hmang hlah un ti. The Chinland Information Information page in ka tuak ah in atu tiang The Chinland Information in tangka fang kha hman ka hmu lo. Ka page hin tangka hmuhnak ah ka tuahmi a si lo timi kha biahmaiṭhi ah van chim chih ka duhmi a si. Rafiang ung timi zong kha chim chih ka duh. Chinram thawngpang Chin mipi nih thawngpang dik le a hmanmi zeitindah nan theih khawh lai i Chinram thawngpang, Chin ralkap hna, Chin cozah hna an cawlcangh ning le an sining pawl online chungah mi cheukhat nih an soiselmi hna le an dodalmi hna le thil sining lo tuk in an chimmi le thawngpang dik lo an phuanmi pawl kha mipi sinah fianter le langhter kha ka rian a si timi zong kha tuzan ah mipi sinah van chim hmasa le phuan hmasa zong ka duh. Zan fatin The Chinland Information thawng ra ngaitu nan cung ah kai lawm i cu ve bantukin thazaang a ka petu zong nan cung ah kai lawm. Dodaltu tampi ka ngeih lio ah a ka dirkamtu tampi nan um caah kaa lawm fawn tim zong ka chim si ka duh. A ka dodalmi ka cu nan phone chung rak ka dodal u law kan ralkap hmanh an nunnak an pek, an kutke an kutke an pek, ramtang ah rawlṭam tihal in fikfa lakah ral an tuk, ruahpi sur lak le thlipi lakah kan ralkap hmanh ral an tuk cuahmah. The Chinland Information keimah nih online chung bia ka chim khawhmi hna cu zeipi hman si lo, zeipi pa si lo i kan ralkap hna nih an tuahmi a hleimi khi ka tuahmi si. Cucaah kan ram kong he pehtlai in thil dik ka chimmi ruangah a ka domi tete kha pehzul in nan phone rak ka do ko u. Hnu ka sau hlei la lo. Hi bantuk vialte ka tawn ding kaa thei cia buin The Chinland Information page in ka dirmi a si i ralṭha tein kan dothlennak a dih tiang dir ding in le cawlcang ding timhtuahnak ṭha tein ka ngei cang i keimah tein ka thinlung ah special training ka dih cang timi zong kha chimchih kan duh hna. The Chin Hebrew bia chim i ka tukmi cu The Chinland Information do cu lungchu he ai khat a timi bia zawn te kha ka uar ngai. Le kha zawn te ah khan Kha zawn te ah khan biadang chiatnak rak ka lak piak hlah law kaa timmi le ka timtuahmi le a ka dodaltu pawl kong kha pawl nan i timtuahnak kha ka van langhter duhmi si. Zei si poah ka do duhmi cu pehzul rak ka do ko. I'm ready for that ka ti duhnak kha si. Alright. A si ahcun tuchun ah bom a thlaknak pawl kha kan zoh hmasa hna lai i bom a thlaknak pawl kan zoh hnu ah Falam peng ah tarnu an tlaihhrem kong zong kha kan van zoh chih te hna lai. Le tuchun ah keimah The Chinland Information ka theih khawh tawk in cun tuchun lawng ah Mindat le Yaw khua Yaw peng Yaw peng Kyotu ti khua an ni le khua min khi pronunciation khi har ngai tan thuat khi har ngai ca Kyotu tiin ka au ko i Mindat le Yaw Yaw peng Kyotu ramri karlak ah sac ralhrang nih voi hra le voi 15 karlak bom an thlak timi kha thawngpang kan theih. I bom a thlaknak a ruang cu Mindat lei ah thlanglei Laitlang ah Chin Brotherhood le Rakhine A nih an control nak hmunhma pawl kha sac ralhrang nih lak le lak ṭhan a sung ciami pawl kha thlanglei Laitlang i Chin Brotherhood le AA an umnak pawl kha lak ṭhan a tim caah cunglei in lam a sial hmasami a si timi kha van chim ka duh. Le Atu a pahnihnak ah mah kong ka van pe ṭhan lai. A pahnihnak ah bawm a thlak nga cu Tidim peng Hualngo ram chung Tidim peng kan chim cang hna kha mu. Falam nih Hualngo ram khi kan ram an ti a dik lo. Tidim zong Tidim le Hualngo ram khi Tidim le Falam karlak ah um mi si. Le chim ka duhmi cu ka van pial ta bia si. Tuchun ah bawm a thlaknak kha Tidim peng Hualngo ram area chung a si. Tidim peng ti tikah Cheukhat nih Tidim peng an ti ko nain kha Tidim peng an timi zawn ah khan Hualngo ram area si. Hualngo ram area ah sac ralhrang nih bom lunghnih a thlak ve. Voihnih lunghnih a thlak i Pathian a ṭha, mipi an him. Hualngo ram chungah tuchun bom a thlakmi kong he pehtlai mipi an him i inn belte a rawkmi tlawmpal a um. Cun thi an thi le hliam an um lo timi kha pakhatnak ah van chimchih ka duhmi a si. Okay, Mindat lei ah kan kir ṭhan hna lai. Zei ruangah dah Mindat ah sac Mindat ramri sac ralhrang nih tluk fak in voi hra le voi hleinga karlak ah tuchun ah bom a thlak ti ahcun a ruang bik cu sac ralhrang pawl thlang chaklei Falam an lu cang an lut cang caah thlanglei i an sungmi pawl kha lak ṭhan ding in timhtuahnak an ngei i hmai an rat nawrmi a si timi kha Chin mipi sinah tuzan ah fianter chih ka duhmi a si. Le atu ta nih sac ralhrang pawl nih Mindat lei ti pawl ah thlanglei thlanglei Laitlang ah hmai an nawrmi hi a a puai a ṭha maw ti ahcun khattelei i van chim ahcun a chiatnak in rak ka lakpiak hlah law thlanglei Laitlang si nan si ah CB supporter nan si ah AA supporter nan si ah a chiatnak rak lakpiak hlah law khattelei ruah ahcun a timmi kha si ko caah a tuahmi khi a ṭha ve ko tin ka ruah. A ṭha ve ko ti tikah chaklei Laitlang lawngah kahdohnak um tikah thlanglei Laitlang ah kahdohnak um ve lo. Kahdohnak um lo i Kale Kalaymyo khuachung zongah siseh Kale peng zongah tu ah kahdohnak a um rih lo. A um lo caah Falam peng ah sac ralhrang duhpoh in sicung an ra ṭhu i an rak kai i Kale khuachung in block tu an ngei ti lo. Tangen lam vialte, Weibula lam vialte khi NUG ralkap nih an kap ti lo. Le Kalay ah ummi pawl khi NUG ralkap hei ti, KIA hei ti, cun le phu phu nganmi ah aa fuan lomi pawl anmah tein local hriamtlai phu kha tampi an um. Local hriamtlai phu an si ah, NUG ralkap an si ah, cun KIA an si ah meithal an puak thlaruk chung bak meithal an pua pua lo bak an um tikah chaklei ah chaklei Laitlang lei ah an rak kai. Falam peng an rak kai tikah a thong thong bak an rak kai tikah kan ralkap hna nih an chei lomi kha si. Le thlanglei Mindat lei ah hin atu Falam Falam khua chungah sac ralhrang an lu ruangah hin Falam khi kan sung tinak si rih lo. A ruang cu Falam khua chungah cun an lut ko nain Falam pin in hmai an nawr kho lo sac ralhrang pawl. Khakha cu ka van pe ṭhan ti la. Ka chim duhmi cu atu ah ka zumnak ah Kale myo hrawnghrang zong hi kahdohnak hi a rauh hlan ah a um ṭheo te lai tiin ka ruah. A van um ve i thlanglei Mindat Kanpetlet hei ti Paletwa lei poah ah sac ralhrang nih hmai an nawr i kahdohnak um ahcun buainak tampi pressure tampi sac ralhrang pawl nga cang lai an duh pawl an cawlcang kho ti lai lo. Le atutan keimah ka hmu ning cun thlanglei Laitlang i sac ralhrang nih hmai an nor ve i kahdohnak a chuah i Kalaymyo kahdohnak a chuah ve i atu cu Falam Falam pawng cu kap peng si. Falam pawng kahdohnak hi a kal chih i kan Chinram chungah siseh Kawlrawn Laitlang thlanglei thlanglei Kale Kale peng ti pawl ah kahdohnak um ve ahcun hmun thum ah kahdohnak chuah ahcun Falam ah um sac ralhrang zong hi khi a rannak in tei khawh an si. Le tei khawh an si i atutan sac ralhrang timtuahnak hi an biuha hi an a tim ning te an kalpi ko ahcun anmah tu an fak te la timi kha mipi sinah chim ka van duh. Le kha kong cu kan pe ṭhan te lai i tuchun ah bom a thlaknak cu Mindat le Yaw peng Yaw Yaw ramri karlak ah voi hra le voi hleng ah karlak a thlak i thi le hliam le a rawkmi kong zeihmanh kan thei lo timi kha thlanglei Laitlang ah bom thlakmi kong he chim ka duh i van nawl ṭhan ka duhmi cu tuchun Hualngo ram area chung a khua kha khua khuamual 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 kan ti la maw khuamual khuamual ah a thlak i thlanglei chaklei he lai chaklei laitlang chaklei laitlang ah sac ralhrang nih bom a thlakmi ah hliam a tuarmi le thi an um lo inntlung pal a rawk thlanglei laitlang vialte kha official tein thawngpang fiang kan thei kho rih lo caah mipi sinah official tein kan than kho hna lo timi kha chim ka van duh. A pahnihnak ah peh ka duhmi cu Kan ralbawi hna zong nih an thei ko lai. CNA zong nih an thei ko lai i CDF zong nih an thei ko lai. Zeidah cucu a si ti ahcun thlanglei Laitlang thlanglei Kawlrawn ka tinak si lo. Kan Laitlang hrimhrim ah hin a si kho ahcun pengtlang hriamtlai phu hna nih a hlei in Hakha Tidim ti pawl ah hin a si kho ahcun a thli tein CDM a tuah lomi ralhrang sac ralhrang he rian ṭuanṭimi an fanu an fapa atu ahcun Laitlang ah mino an um ti lo. An um ti lo caah CDM a tuah lomi sac ralhrang he rian ṭuanmi an fanu an fapa hi tlaih i ralkap ah luter i ral dohter kha kei ka duh ning a si. Hihi a hung hmanh nih idea an ka pekmi zong si lo. Khua ka ruah ka ruah i Laitlang ah mino an um ti lo. Mipi ralkap lei ah a ṭangmi mino kha tlaihkhin ah van um tikah an zaam dih cang. Atu i Laitlang ah a ummi cu Hakha hrawnghrang ah, Tidim hrawnghrang ah, Kalaymyo hrawnghrang ah duh paoh i a tlungmi le a ummi pawl cu hong ti pawl dah an si ti ahcun CDM a tuah lomi sac ralhrang he a pehtlai i sac ralhrang kuttang ah a ṭuanmi fanu fapa hi tampi an um. Mah pawl hi a tlai cu a har ngai la. CDF ca siseh, CNA ca siseh, khuachung luh i tlaih cu a har ngai la. Nain lam kawl ahcun a lam he um ko lai ting ka ruah. Le Hi pawl hi a thli thup tete in tlaih le veih khawh siseh law cu a ṭha ngai hna timi kha van langhter chih ka duh a tawi nain kha ka mipi nih zeitindah nan ruah ve hna mu? Le ka van chim chap ka duhmi cu zeidah a si ti ahcun Falam peng ah a cangmi thil kha si. Falam peng ah sac ralhrang nih minung pahnih An tha hna tim kha official tein ka theih. A dang kha cu ka thei lo. Pahnih an tha hna i pakhat an pahnih nih meithal an kah hna. Pakhat cu tlangval a si i mah tlangval cu an tlaih hnu ah an mit an hup i a cel ah meithal in tenglak an kah. Number one. Number two, tarnu Falam peng kanmah Laimi bak sac ralhrang nih tarnu a inn chungah an luh hnawh i Ka lei thawngpang kan dawt ning khan cun mah tarnu cu sac ralhrang nih zeitin hmanh tha ṭhi zong chawn lo i an tlaihhrem i an tlaihhrem hnu ah an tha timi kha thawngpang kan theih. Kan inn le kan lo cia bak ah Chinram ah kan inn le kan lo cia a kan tlaihhrem i a kan thah i kan biaknak le kan holh le kan ca a kan hrawhpiaktu cu Rakhan A le atu i kan do cuahmah mi ralhrang pawl hi an si. Le atu ta nih thawngpang kan theimi pawl hi mino i hlau cang hna usih ti ka duh. Chin mino i hlau cang hna usih. Kan tarnu tiang kan ral pawl nih an ngan ti hna lo hi. Kan vok ar cu chim hlah u, kan inn le kan lo cu chim hlah u. Tarnu kum 70 a si cangmi tar a si cang. Tha sawsawh si loin tlaihhrem hnu bak ah kan tha piak. Phupha kan hlam la lo maw? Revenge kan tuah kan la la lo maw? Kalasa kan che la lo maw? Hmun dang ah a ummi, Mizoram ah ummi, Malaysia ah ummi, hmun dang ka dang ummi, India ram ah ummi ka hawi pawl kan mino ṭha pasal ṭha hna kan tarnu tiang dawh kan Laimi kan Chinnu kan tar tarnu kum 70 tiang dawh SAC ralhrang nih a kan tlaihhrem piak cang he. Thawngpang lo maw na hna in na thai peng ko lai. Zeitel na tuah ve cang la lo maw? Baibal chuan Nehemiah nih mitthli he tho usilaw sa ṭhan usih a ti bantukin kan ralbawi hna nih tho usilaw mino hna kan ram caah a kan tlaihhremtu a kan that cuahmahmi kan le kan ram le kan hraw kan ram a kan sersiam a kan hrawhpiak dih kan biaknak le kan cahawl a kan hrawhpiak dihtu kan ral hi do hna usih that hna usih kan ram ah hi pakhat hmanh um ti hna hlah seh tiin kan ralbawi hna nih an au ve cang tu ah mino hna kan ralbawi hna nih an hlam cang hna tu ah na Chinram nih an hlam cang kan ralbawi lawng si lo na Chinram lawng si lo na biaknak le na caholh lawng nih an hlam lo tarnu tiang nan hlam cang Chin mino tarnu tiang nan hlam cang hna tar kum 70 tiang kan tlaihhrem piak cang. Nangmah nih kan Chinmi kan Laimi a kan tlaihhrem piaktu cungah revenge kalasa phupha na hlam lo ahcun aho nih dah hlam lai? An tlaihhremmi i an pa nih a hlam kho ti la lo. A fale pawl cu tok in ramcar rian an ṭuan cang. Khi thinhung a chimmi ka si lo, ka umtu dizia ve si ve. Cucaah atu ta nih kan tarnu kum 70 a si cangmi tiah a kan tlaihhrem piak i a kan that piak cang caah mino i hlo cang hna usih. Ka chungkhar a si lo ti hlah u. Ka, ka, ka khua le ka pengtlang a si lo ti hlah u atutan an tlaihhremmi tarnu hi. Chinmi a si, Laimi a si. Khrih zongah Khrih zongah pakhat kan si i Lai hritlai zongah pakhat kan si i a zeipoah pehtlaihnak kan ngei dih. Cucaah atu tan i Falam peng ah tarnu kum 70 sac ralhrang nih a kan tlaihhrem piakmi nih hin kan thinlung te hi rak kan hlip hlah sehlaw kan hna lawng in thei loin kan mit lawng ah hmathlak hmu loin zeitindah revenge kan lak lai i kalasa kan cheh ve lai i phupa kan hlam lai i kan ral kan inn le kan lo a kan hrawhpiaktu le kan tarnu tarpa tiah a kan thatpiaktu le a kan tlaihhrem piaktu hin zeitindah teirul kan cham hna lai timi tu kan thinlung ah um ve cang seh timi kha tuzan ah fak tu tein van chim ka duhmi a si. Alright. A si ahcun uh, kha, kha, kha kong kha cu kha vial siseh law ka bia kha uh, a van rau deuh na tikah biachimnak mai pur ka ngei lo caah khan nan thei kho sala lo ka ti thang deuh in bia ka chim tawn mi si nang ka theithiam la cun kan nawl hna. Alright, a si ahcun a dang lei kan van lut ṭhan hna lai i uh, Tidim ralzam cheukhat le kha ka bia ka lu hlan ah comment in siseh lai in siseh serious tak in biatak tein ram dawtnak le mipi dawtnak lungthin he kan dihlak tein kan thinlung ah ummi kan chimmi kan mit in kan hmumi le kan kut kan tawngmi kan chim lio i nihsawh phun in le capo phun in bia a chimmi hi zeitik hmanh ah mi ah nan na chuah la lo. Ram buainak ah zei a rel ram ram kong zei a rel lomi le ram chungah ummi a ram chungah ummi tarnu tarpa harsatnak le ngaihchiatnak le an thami an thisen zei ah a rel lomi le biadik le biatak kan chim cungah lio i kan aupi cungah lio i aw nisawh phu nih mu comment a kan pemi le nisawh phu nih khi a zei ka ti la a van ni mi pawl he zeitik hmanh ah hawi nan lo la lo i thei u capo ka chim lo atu ah nan si kho men lai hmailei ah nan nan ziaza le nan sining le nan thinlung put nih an dawi hna lai. Ram ram dawtnak hmanh a ngei lomi le innpa chakthlang anmah Chinram unau lila Pathian nih a sermi le Pathian a kan pekmi ram ah a um vemi tarnu tarpa ṭahnak mitthli, tarnu tarpa thisen, Zei ah a rel lo i biatak tein kan aupi lio ah nitsaw phun in comment le veipuah a ṭialmi pawl kha li ka chim lo, van zoh te u. Atu ahcun nan dirhmun a ṭha men lai. Nan dirhmun a ṭhat zong nan dirhmun kha cu nan na thawknak ke kha a dik la lo ka thei cia. Hmailei zongah hawi bantuk a lawlaw se cu na kan ni saw men la ram ca biatak tein thinlung tak in ram dawtnak a aupi mi na kan ni saw men la. A caan a phak tikah cun the Chinland Information bia phil hlah u. Chia ser si lo aw nan cung a tlung te lai. The Chinland Information cu mi dang bantuk in mah hlawknak men in Ramca rian ṭuan mi si lo. Kan pu le pawl an theih dih. CDF an si CNA an si an hngalh. CNF an si zong an hngalh. Ka rian ṭuan dan ka kal dan pawl ka cu. Innchung ṭhut zong ka au lo. Cucaah kan Chinram ah mipi an tuar cuahmah mi, a hram ai cuahmah mi, kan inn le kan lo a kangh cuahmah mi, kan mipi an thi cuahmah mi a thei ko bu in Thawngpang kan chim tiah zeirel lo a kan nihsawhmi le comment ṭhalo a kan petu he keimah nih zeihmanh kan tuah kho hna lo kan ti fawn hna lo. Nan cungah nan tuahser bantukin nan tuahnak nih kha an zul te hna lai. Zeitik hmanh ah mah bantuk pawl kha cu a pum zong vai pum hlah u. Dothlennak a ram a rawk ko bu i Pathian a thangṭhat khomi le a ram a rawk ko bu, a ram tarnu tarpa an thi cuahmah ko lio ah, a innpa chakthlang an thi cuahmah ko lio ah, an innpa chakthlang inn le lo a kang cuahmah lio ah, zeirel lo phun i a ummi pawl kha khi Khrihfa ka si a ti ngam ding zong nan si lo i na innpa va dawh ti i innpa ka dawh a timi le na pi pa, pa nan si zong nu nan si zong na pi pasal na ngei ti zongah nan tluang ning ngam lo. Ram hmanh a daw kho lomi, nu le pa hmanh a zam tak ngammi nih cun nan na pi le cun nan nan pasal le cun nan dawt ngam hna lai ti cu ka ruat lo. Piat tein ka chim. Ka bia fak deuh ma fak seh. A caan a phak cang. CC chungtel nih ralhrang meithal zun 70 le zun kha an tlaih timi kha bia hmaan si maw? Mah kong kha kei ka thei bak lo. Media cheukhat nih an post ka hmuh. Nan ka hal hna le kan thei lo an ti. An ka chim duh lo caah si sual maw ka thei lo. Kan thei lo an ti bak. Ka bia ka van pe lai. Le Tidim ah Holland chungah tampi nan hmuh. Tidim mipi cheukhat an zaam. Cheukhat ti tikah za ah 60 cu an zaam cang timi kha online chungin nan theih. Asinain a zaam duh rihmi pawl cu atu ah sac ralhrang nih an kham cang hna. Lam an phih piak hna. Tidim khua chung chuahtak kho ti lo ding le zaam kho ti lo ding in ralhrang nih Tidim mipi an phih cang hna. Ka zawn te ah khan thawngpang lo ra ngai hlah khua tuak. Pasal ṭha pawl, nusal ṭha pawl, ka bia chimmi a ngai sawsawng ra ngai hlah, ra tuak na thluak ah. Na thinlung ah ra tuak. Ra a zam duhmi, a zam cheukhat cu an zam cang. Zam a duh rihmi Tidim khua chungah ummi sac ralhrang nih zam kho lo dingin an thlau cang hna i lam an phih piak cang hna. Kha zawn zeidah ka chim duh? Kha nang cu na luat cang, na chungkhar an luat cang, nannih chungkhar cu him a himnak ah nan zam cang. A zam kho rih lomi, zam a duh ko nain sac ralhrang nih an khammi na Chin unau, na Lai hritlai, Khrih ah unau, na unau pawl khi teh aho nih dah ralhrang kut i a chanchuah hna lai? Khakha ka chim duhmi ka puan cu si. Tidim ah cheukhat cu an zaam cang. Cheukhat khuanu khuapa an zaam kho ti lo. A ruang sac ralhrang nih zaam kho ti lo dingin lam an phipiak cang hna. Aho nih dah chanchuah hna lai? Ho nih dah chanchuah hna lai? Atu ah PDF Zoland hmang in Tidim an kala timi thawngpang tete a le a linsa. Hin kong he pehtlai in keimah nih an kap la maw kap la lo timi official i mipi sinah langhter ding ka ngei rih lo. Ka ngei rih lo ka ti ahcun nan theithiam ko lai. CC an siah CB an siah timtuahnak an ngeimi online chung i public a va langhter kha ralhrang sinah thawngpang pek ah khi kai ruah keimah. A dang kan ṭhi hna lo. Le Tidim khua chung hi an va ka sual ahcun atu tan ralhrang nih zam kho lo ding an tuahmi pawl khi zeitindah an um la ti ka tuak ah hin khi ka lung a fak. Nan nih tiah nan tuak kho ve maw? Tidim khua chungah zakhat ah 60 an zam cang. 40 an tang. Zam an duh ve ko. A himnak ah i dawr an duh ve. Zeiruangah an zam kho lo. Sac ralhrang nih an kham hna. Zeiruang dah an zam? A ruang cu PDF Zoland nih zam u Tidim kan kal ah timi statement le cathanh pakhat hmanh an chuah lo i thong zong an thanh hna lo. Zeiruang dah an zam? Media nih an zamter hna. Media nih an zamter. A puainak cu Tidim khua chung a zammi khi PDF Zoland ṭha tein an pul pawl va hal lo. Statement an chuahmi le cathanh an chuahmi um lo. Zam cang u. Tidim khua chung kan ka cang lai timi thawngpang a um lo. Asinain zeiruang dah an zam? Media nan zamter hna. Tidim an kap bal an kap la lo ka ti lo hi aw an kap la ka ti lo hi aw. An zam ko. Honda zamter hna media cheukhat an zamter mi hna se khakha. Anmah lei nih official an cathanh statement chuah pakhat hna um rih lo. Le ka zawn hi van pe chap ka duhmi cu Zoland ni hi Tidim kanak ding ah tiin cun fundraising cu a kum in aw a thla in an mipi sinah online chungin an kawl i fundraising cu an kawl ko. Le zeitik ah dah an pa an si i Tidim hriamtlai an si an kap te ko lai. Zeitik ah dah an kah lai timi cu ka thei lo. Ka thei lo tiah cun nan theihthiam ko lai. Ka thei lo i atu ah khi va kap duh hmanh selaw ZRA nih Zoland khi lam an phi ve hna a pawinak cu. ZRA kong kha zanzan ah ka chim cang i ZRA khi phu hnih an ṭhen i phu khat khi mipi ralkap kan si an ti. Phu khat khi sac ralhrang le ṭang an si. Le atu tiang cu amah le amah zong an rem rih lo. Hmailei zeidah an lo ti la ka thei lo. Le Tidim ka kong ah hin tu hin ZRA nih PDF Zoland pawl innka an on piak ve hna lo. ZRA pawl nih. Le Zoland nih ZRA cu sac ralhrang he an ṭangṭi timi kong statement cathanh an chuahmi kha mipi nih cun a sullam nan tuak hna dak maw? Sullam a ngei. Cucu zeidah a si a sullam cu? Tidim ka kong ZRA pawl le Zoland pawl tonbiaruahnak an ngeih tikah ZRA nih an cohlan lo. ZRA nih Tidim ka nga lo an ti. Zoland nih ahohmanh nih kaa nga lo ti bantukin kanmah lawng nih kan kaa la an ti bantukin ZRA pawl zong nih Tidim hohmanh nih kaa nga lo an ti ve tikah PDF Zoland le ZRA pawl tonbiaruahnak an ngeih tikah ZRA nih an cohlan ve lo. An cohlan lo an cohlan lo hnu lawngah Tidim ka ZRA nih an duh an sen hna lo ruangah Zoland statement an chuahmi le cathanh an chuahmi ka si. Zeidang um lo. Tidim ka kha ZRA nih sen hna sehlaw kap ko a puai lo. Kan a sal lo, kanmah um kan um ko lai ti hna sehlaw PDF Zoland nih khan cathanh statement kha an ra chuah la lo. Asinain ZRA sinah PDF Zoland nih an chimh hna tikah an duh ve lo tikah Zoland nih ZRA cu sac ralhrang he ṭangṭi an si tiin official tein vawlei universal vawleipi ah a ummi mipi sinah Chin mipi sinah statement le cathanh an chuahmi kha si. Zei paoh hi ruang a ngei. Ka ra thai ko nain a caan a phan rih lo i ka chimmi ka ra chim lo. Tuzaan ah a caan phan cang ca ka chimmi si. Le chim duhmi ka van pe duh rihmi cu PDF Zoland hruainak in a sala lo ti kha cu hei um ko selaw. Tidim hi va kap sual hna selaw ZRA cu ZRA dun duh lo kha cu zeihmanh si ti lo. Zeiruangah ZRA cu sac ralhrang he ṭangṭin si tikah Chin ralkap an si ti lo i mipi hriamtlai zong an si ti lo. Le ZRA dun duh lo kha cu buainak pakhat hmanh um lo. Le Zoland le Zoland le CB nih kan kalan ti tikah CB dihlak in an chuak la lo. Ka thei cia. An chiatnak ka chimmi si lo hmailei ah kan buai hawi sual lai timi ka chim duh. The Chinland Information nih cu tin in kan chim cang hna hi mu. Hmailei ah media chungah kan thil tampi a buai te la. Le chim ka duhmi cu Zoland Zoland le ṭangṭi phu nih Tidim an ka tik zongah CB min lawng ah tel la lo mu. CB lawng si la lo. CB le AA min lo in credit an kalpi ahcun ka chim te la an ka cu mah lio ah. Zoland upa le hruaitu zong nih ka bia nan thei ko lai. A ruang cu nanmah he a bawm dingmi ka thei cia. Ka thei cia caah khan nan ka tikah CB kha AA kha ca min khan nan hei thup te ko la le CB kha credit pe i pe hoi te hlang law Zei paoh kha video chung lawng ral phun dang ra tlang la. A dang kan unau pawl thil tuahmi kha ka lung a van chuak tawn le video chung lawng ral do i a tak ah do huaha lo pawl kha ka lung a van um le a min kha ka chim lo kha nan theithiam ko lai ti. Le chim ka duhmi cu kanmah le mah buainak ding ka chim duh dang si lo. Zei tuah paoh ah CC ralkap min phiat hei ti phun. Mah lawng nih thil tuahmi phun kha a tam tuk kan Chinram kahdohnak ah hin. Atu Falam peng ka zongah Honda min a ṭha Honda min chia. Meithal le ralhrang an tha le meithal ti pawl an lak pua Falam peng ka lio ah khan Honda credit a lak dih nan theih. A tuahtu ta Honda an si. Nan theih dih ko. Le chim ka duhmi cu hmailei ah tidim va kah tikah khin an tei an tei ah siseh tei lo ah siseh hriamnam an lak ah lak lo siseh a zei paoh khi va si ko seh chiatnak ah siseh ṭhatnak ah siseh nanmah lawng in credit i pe ti hlah law mipi sinah i cawn ngia hlah timi kan chim cia duhmi hna si. Aruang cu The Chinland Information nih zeidah a cang te lai i zeidah nan tuah zei he dah thil nan tuah lai ti pawl The Chinland Information zakhat ah 60 cu theih cia. Ka chimnak ah cu ka form ahcun khoikai poah ah information ka lak khawh. Thlanglei Laitlang tu khi kai harh. Aruang cu thlanglei Laitlang cu CB supporter an si i CC supporter pawl cu lan duh poah an hmang kho lo tikah kan chawn kho hna lo, ka contact kho ti hna lo. Cu hlan bantuk in chaklei Laitlang cu ka si kho tawk in contact khomi an si. Le chim ka duhmi cu Tidim hi zei an kap lam kap lo timi ka sai um ko selaw zeitik ah dah an kah ti la timi zong ka ka thei lo. Le va kap sual hna selaw Tidim ka zong hi khi CB credit le AA credit lawng kha kalpi lo in thlan tiput in Nunnak thap in nunnak pakhat i an bawmtu hna le an kapitu hna zong kha langhter chih te timi kha chimh ka duh. Tidim an kap la ka ti lo hi aw. The Chinland Information nih tidim an ka cang la a ti a ti ti phun in online chungah kha ka bia te ning le catial kha zangfah te zong kha rak ka tuah piak hlang law mipi nih nan thei ko atu ah 425 nih nan zoh 425 nan zoh i ka bia nan thei dih tuah maw ti ka chim lo i maw a cang te ding mi kha ka chim cia mi si credit i la hlah timi kha ka chim duhnak si kan ṭangṭi kan ṭuanṭi timi tu kha kal selaw i fuatnak um la lo. Zei ruangah dah Chin mipi le Chin mipi kan ṭangṭi zongah an hnuat do dah i donak le i fuatnak a chuak ṭhan. Media le media siseh, supporter le supporter zei ruangah dah a hnu ah bia a chuak ṭhan tawn. A ruang zei? Credit pei pakhat lawng nih a pek peng cu. A tuahtu taktak kha credit pek ve lo i pawngkam hrawnghrang um pawl kanmah nih lam kan hruai hna. Kanmah comment peknak in kanmah commander kan ṭuan. Tiphun in do online chungah aupi lan khuampi cu a tak ah hong dah um minung zeizah dah amah le an tel zeizah dah kanmah le kan tel zei CDF le zei CNA dah a ra a kap tim pawl kha na Chinland information ka thai ko. Falam peng ka zong kha asinain mipi nan buai sual lai kan ralkap hna an buai sual lai ti ka phan ca ka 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 cip a thei lo bantukin mi mol bantukin ka umter. A caan ah live zong ka thla lo a ruang um. Cheukhat nih a dik lo tuk nih an ṭial lo ah khin tuzaan cu ka live hau ka ti i ka live i a dik lo timi pisnak hrilhfiahnak ka tuahmi kha si. Le zei si paoh ah atu hi Chinram ah Falam Falam khua Falam khua chung kong kha ka van chim ṭhan ti lai i Tidim he zeiti dang ka ka la lo timi ka thei lo. Ne an va ka sual tikah credit kha mah lawng i pek lo a ṭha. Aruang cu credit a pekmi lawng nih khan credit a pekmi lawng nih khan Tidim nan la kho la lo ti cu a fiang cia. Tahchunhnak ah Rakhan i tel hmanh selaw pakua hra bak an si la lo. Bioha lei maw? Kha pawl kha bioha suaitu ah maw? Kha pawl tu ah kha mi a thla pek ti hna la. A ruang cu Rakhan ram ralhrang nih a din tuk. Atu thawk in ceilak a ṭhuat rih la Rakhan ram zong. Rakhan ram a ṭhuat lai i Rakhan zong atu ah Rakhan ram ah mino an tlai cuahmah. Rakhan ram ah mino an tlai cuahmah. Rakhan mipi an kan cip. Zeiti awk ṭha a hau cang si ti la mino kha ralkap ṭuan ding an pek thluahmah ve ko. Cheukhat cu le zeiruang dah mino an tlaih Rakhan nih ralkap thazaang a ngei ve ti lo ti cu a fiang. Atu ah thlanglei Laitlang i a ummi Rakhan pawl khi ngakchia le patar deuh lung dawh an tang cang cu. Ṭha tein ral a do khomi cu Rakhan ram ah dawh an ṭum dih cu. A ruang cu Rakhan cu sac ralhrang lawng nih a do lo. Rohingya ralkap a thong a thong nih an do ve cu. Bangladesh lei he khin connection an ngei i Rakhan khi an nam ve cu. Sac ralhrang nih cunglei he tanglei he ṭheng he vanlawng he hriampi he Rakhan ram a ka cuma ve bantuk in Chaklei Laitlang zong hi Rakhan nih du nih a bawm kho la lo. Yaw Mang bia chimmi hna kha a seichia tuk. A seichia bantuk in amah lawng nih an tuah kho hlei la lo. CPU le CPA kan rel dih cang. Mindat ralhrang kham ding ah ti. Kan ka in kan chim sawsawh mi a tak ah tlingmi a tlawm hi maw? Kan Chin ram zong ah hin chaklei Laitlang zong ah. Pathian pakhat ah chia lawng dah mah thazaang tuan na bawm cu. Pathian nih a rem a ti ahcun teinak kan hmuh ko lai. Kanmah nih cun kan si khawh tawk kan i zuam lai. Kanmah nih cun kan thazaang dihlak in kan kham ko lai, kan kaa lai ti ding si. Kanmah thazaang kan i bochan hmasa peng caah dawh kan sung pengnak si cu piat tin chim ning lo. Yomang bia chimnak kha ka thei ko. CPU, CPA nih kan kham ko lai, CB pawl nih kan kham kho ko lai an ti. Zote o an kham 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 kho lo cu. Mindat lei i sac ralhrang zahnih an lut timi ka zahnih si lo i zakhat le zal sawma fai lawng an si. Zal le sawma le vei hrawnghrang kha an si i an thazaang ca ai chap ṭhan ti la. Atu lawlaw se ka cu cheukhat khi hmai ah an van thla ta hna. Falam peng rak kaimi zong kha Weibula he Tange he rak kai ti tlawm tein dawh rak kai hmasa cu. Tlawm tein rak kai i hmunhma an zoh hmasa. Hmunhma an zoh hmasa i kahdohnak an tuah a sungmi bantuk in an umter. An hnu i a za cang an ti i ralkap thazaang duhsah tiah van i chap. Le Kale Kalaymyo ah hin ralkap ṭha hi ralkap ṭha mi dio lawng tang cang Pyisawṭhi an tlawm cang reserve force. Atu Kale i Falam a lutmi pawl hi special lawng te an si cu. Cu ve bantuk ah tu hi Mindat zong khi Falam bantuk si te lai. Zeiruangah a hram a chuah ahcun a hram a thawk ahcun Pyisawṭhi a duh le va thi seh a duh le va nung seh timi pawl kha ralhrang nih a thla hmasa hna lai lamsialtu ah. A ṭhami pawl cu Falam khua chungah a lutmi hna bantuk hin a thla ve ti hna lai. Le hruaitu pakhat an si tikah a dik e kan ral nih a kan ngam lonak dingah online chung hi kan tei ko lai timi chim cu a ṭha ko. Nain i seihchiah tuk i Khi sakatela bia chim khi a hnu ah mah le mah nizahnak le mual i phonak kha cang tawn. Le chim van pe chap ka dum cu atu ah ka chim cang bantukin khan Mindat lei ah kahdohnak van chuak ve lai. A rau le a tlai tuk si te lai, a tuan le tlai tuk si te lai. A tuan le tlai tuk si te lai, Mindat le kahdohnak van chuak lai. Atu Falam Falam pok Falam khuachung le Falam Falam lei cu kahdohnak um peng rih. Kale hi zeitik ah si te lai ti ka thei lo. Kale zong an phomh ṭhan lai. Zeitik ah si te lai ti ka thei lo. Mu ani le caan le a thla ka a thla ka thei lo. Ka thei lo ka ti ah cun theithiam u law. Ti Tidim zong hi zeitik ah dah si ti lai ka thei lo. Ka thei lo ti ah theithiam u law. Hmun thum li in kahdohnak Chinram ah a van um i an hrampi a umnak Kalepi a van phawm ṭhan ahcun ruahchannak tampi kan ngei. Okay. Tidim kong kha kha vial siseh law, thlanglei minute kong kha vial siseh law, thazaang pe ding hna kan chia hna le Falam khua chung thei nan duhmi kha kan van lut hna lai. Falam khua chungah a lutmi sac ralhrang hmai an nor kho maw tiah cun nor kho lo. Falam khua chung ummi khi atu ah khin keimah ka tuak kho tawk in le ka thei kho tawk in cun Falam khua chung le Falam le rakaimi khi a thong hrawng an si. Khuachung le khualeng an um cu atu ah khin mu sac ralhrang pawl khi Falam ah an lut ti ruangah khin Falam khuachung an an dihlak in an lut tinak si lo. Falam khuachung ah cheukhat an um. Falam khualeng ah, Falam pawng ah, Falam peng ah Falam peng ti ko si Falam pong Falam chak le Falam peng le Falam khua chung ah khin an um hna. I an thazaang khi an dihlak fawn i thongkhat hrawnghrang khi ka hei chia hna. Ka hei chia hna atu ah Hakha lei i kal ai timi khi 500 hi an tling la lo. Number one an focus mi hi an kalpi dan ka cuan ning mu ka cuan ning hi ka cuan ning cun 500 hi an tling la lo i tahchunhnak ah Hakha lam khi mipi nan thinphan lo ding ka chim bia aw. Meithal kuan belte cu a her tuk la timi kha chim ka duh mu. Ka bia ka van ten ta. Meithal kuan belte cu kan ralkap hna nih an her tuk atu ah. Emergency bak in nan kut nan sam a hau ram thumnak mi pawl. Tlang an tu chu tu zing tlang an au mi ah thong khat an ti mi thong hnih nan chuapi. Lawm a um taktak. A tang rihmi zong ah thong hnih si lo an ti ahcun thong li chuapi zuam awk. Le emergency bak in Falam khuachung ah a lut cangmi Hakha lam ah kal ai Hakha lam vialte control a timtu SSC ralhrang khi kan ralkap hna nih atu ah an kham i an ṭhuat cuahmah hna. An meithal kuan a dih ahcun zeiti awk ṭha hnu sa ho la. An meithal kuan a dih hlan lo i an nunnak a dih hlan lo cu kan ralkap hna nih an kham la. Kan dio hna lo. Meithal kuan a zat tawk ramdang lei nih nan lung a dong cangmi kha a lung dong cangmi tampi nan um. A lung a dong cangmi kha i hrim ṭhan u. Ka ram caah meithal kuan keimah nih ka thaw lo i kanmah chungkhar nih kan thaw lo ahcun a hung chungkhar nih dah thaw seh kan ti hna timi lungthin ngei u law tampi nan thaw kho lo hmanh ah Zarhchia nan thaw kho lo hmanh ah zarkhalek dollar zakhat nih tel cu chuahpi u. Nan chuahpi kho lo sual i meithal kuan an dih sual ahcun kan ralkap hna kan nan mawhchiat sual hna lai. Mawhchiat ti hlah u. Atu ah biapi cemmi cu mino cu an si ko nain mino cu an um ti fum lo cute a um chom nih an si kho tuk i an kham lai. Meithal kuan cu hlan ah raltang ralram ah minung pakhat ah zahnih an kenmi kha atu ah minung pakhat ah 500 tel an ken khawh ding ah nan tuahpiak hna hau. Atu tan Hakha peng ah Hakha lam khi control hna selaw nan dawtmi nan chungkhar nan dawtmi nan sahlawh nan dawtmi nan nu le na pa Hakha ah an um men lai. Khoika dah rawl an lak lai? Ka chim hna kha ka le ka baw kan kawlam vialte zong tu ah pit te lai. Ka le ka baw kan kawlam pit te lai. A pit i Falam peng i atu ah Falam khua chungah ummi khi 400 hrawng man si hna 300 hrawng kha Falam khua chung an lut tiin ka theih. Le mah vialte a dang pawl kha cu Falam khua kam ah an um. Hmai an nawr kho rih lo. Zei ruangah kan ralkap hna nih an kham peng hna, an kap peng hna. Le an atu ah pakhatnak ah an timmi cu zeidah si ti ahcun Hakha lam phauh bak si. Hakha lam a phauh ahcun Hakha le Thantlang karlak khual nan tlawnnak lam kha Laikua lei kha pit dih cang lai. Thantlang lei lam nan kalnak ka thei cu Thantlang in Hakha lei nan kalnak lam ka thei cu Hakha in Thantlang peng tipun nan lunak le Rikhuadar lei pawl nan kalnak Falam peng lei nan kalnak pawl khi ka thei cu kha vialte kha pit dih lai. Ralhrang an phan lo hmanh ah mipi ralkap nih mipi kal nga ti lo an ti hna lai lam an phit lai. Zei rawl dah na kal takmi na nu le na pa nih an ei lai. Zei rawl dah na chungkhar sahlaw nih an ei lai. Zei rawl dah na Chin mipi nih an ei lai. Fakpi na tuak a hau. Meithal kuan a herh tuk atu ah ka thawngpang chim mi lawng zong fate ka ngei piak hlah u. The Chinland Information cu midang he ka lo lo nan theih. Lungthin tak in kan chim hna. A ruang cu ka kal cang nak hmunhma si. Ka king ka lam cang nak hmunhma si. Nikum nikum December thla i sung Falam peng lei an ka lio ah khan ka kal i lam zo ah do ka kal ku cu ka cu kan phau sual hna selaw mipi sinah ka chim lo tu zan long ka chim la mu kan phau sual hna selaw ralhrang hi ka lam hi ra phan hna selaw kan mipi hin khoika len dah Kale lei ah thil an cawk ti lai i Hakha le Thantlang zeiti dah na tlawn ti lai timi lam dawh zoh ka duh cu. Ka kal ramthlau lei te pawl ti chuncawng lam ti pawl kale ah rak kaimi lam pawl ka va zoh. Kan mit in ka hmuh. Video zong tlawmpal tlang pu ka zaih ko khah. Mipi kan dawt hna caah ka chimmi si. Kei tham cu keimah hlawknak ding ca chim ning law kei tham cu li chim aw tein ka ngakchia tein ka umnak ka ṭhan liannak cu India ram si kan chim cang hna khah. Ka duh cu India ram ah kum kho ko. Ka duh le India ram ka um lo zongah bawm ka hal hna lai i Victoria Base zongah kum kho. Ka him. Keimah ca ka chim lo. Ka chungkhar zong ka chim lo. Ka chungkhar Laitlang ah um zong um lo. Chinram ah um zong um lo. For Chin Chinmi ca le Lai, Laimi kan ca ka chim si. Atu tan cu Falam cu an lut cang zeiti awk ṭha. Ti zeiti awk ṭha. A kan tai maw? Tai ne mam hlah. Kan tai hna la maw? Pathian cu pakhat ah mipi kan in si. Kan ralkap hna cu ruapi tu ah Chinram cu nan theih Laitlang Laitlang ummi nan chungkhar cio chawn hna u. Hakha peng Thantlang peng Hakha Thantlang chawn hna u. Ruapi a sur maw? Sur tuk. Thlihra maw? Hrang tuk. Lam zong kal awk ṭha lo a um. Inn leng zong chuak ngam lo a um. Inn le lo zong thli nih a hrawh mi tam tuk. Mah bu in khin kan ralkap hna nih muka e ei cu chim lo. Ral tam ram tang ah muka ei nga lo a ruang. Muka na ei ahcun ruapi na sur hna tikah a thong ai thei. An ral puan an thai la an duh lo. Zei dah an um? Lakhu na khu ma khu hlah. Zei dah an um? Uniform ma vial. Hmuca saumi zong an ngei lo. Kha bu bak ah tu ah Falam i Falam khuachung i Falam khuakam ah ummi pawl Hakha lam lut ai timi khi ruapi sulak bak ah tu ah khin kan ralkap hna nih an kham cuahmah hna. Falam an lu ruangah kahdohnak a dai ti ruat a dai ti ruat hlah mu. A dai ne mam lo. Falam peng kahdohnak na atu kahdohnak khi a fak chinchin. Le chim ka duhmi cu nanmah nan biapi ko. Nanmah nan biapi. Kan ralkap hna cu pakhatnak an si. Pahnihnak ah nan chungkhar hna tuak u. Ralhrang nih kan uk ko seh a pawi lo a timi pawl ziah nan zam dih ne. Piatte ka chim lai Laitlang ummi pawl. Falam zong nan si. Piatte ka chim ko la tuzan cu. A, a pawi lo SAC ralhrang nih kan uk zong ah a timi pawl ziah nan zam dih ne. Zam a duh lomi zong ralhrang nih an tlaih hna lai tu khin buaibai nan um ko ṭung. Nan chungkhar solo cheukhat Falam eh Tidim an chuak kho ti lo. Ralhrang nih an kham cang hna. Cheukhat an zam kho cang. SAC ralhrang nih a kan uk hman kan duh deuh timi pawl ziah nan zam dih ne. Nan um ne lo. Ralhrang phan cang khi. A hlei in Falam kan unau pawl online chung ah zeitidah nan au nan aupi? Zeitidah ca nan ṭial? Zeitidah comment nan ṭial? CNA pawl umnak in cun Chinland Council ralkap umnak in cun Hakha Thantlang umnak in cun SAC ralhrang pawl he Falam khua chungah umṭi hmanh kan duh deuh timi pawl ya nan zam dih ne. Nan um ne lo. Nan bia hin kaa chinchiah peng aw, ka hlon lo pakhat hmanh. Nan media pawl an ṭialmi siseh, nan hruaitu pawl an chimmi siseh, SAC ralhrang he umṭi kan duh deuh timi pawl zia nan zam dih. Zamnak man nan dai ti lo le ramtang ah nan um khi. Na Chinland information nan dirhmun thai lo ting ka ruat hlah. Ma na hin ka bia fak chinchin te la. A ruang cu kan dirhmun a cet tuk cang. Kan ralkap hna fak an tuar tuk cang. Meithal kuan zatawk an ngei ti lo. Mipi nih le tangka ka thaw la lo ka lungdong cang e. Kan ralkap hna sual tuk nan ti le tangka thaw lo lawng te phunzainak lawng te nan kalpi. Hmai ram thum na ummi nan dihlak nan si lo. Cheukhat zakhat ah 20 hrawng nih mah tu bia nan chim ve cu. Ralhrang ah kan uk zong puai lo. CNF ca tangka kan thaw ti la lo. CDF ca kan thaw ti la lo nan ti. Nan thaw khe lo ca pek kan phau cu. Meithal kuan pe na dai ti lo cu nga lo te. Tuzing ah kan pu Victor Khensang nih a chimmi kha nan thei ko kha. Zeiti dah chim? Sal. Sal. sal lungthin pumi bantuk a kan ti cang kha. Ralhrang nih kan uk hna seh ti online chung in comment nih a au khuangmi ralhrang nih kan uk hna seh ti media khat lak ah ṭialmi media pawl ralhrang nih kan uk hna seh tiin a chimmi hruaitu pawl zia Falam peng SAC ra Falam khuachung SAC ra ralhrang lut nan kir le lo nan zam dih ne Tidim cheukhat zong zia nan zam dih ne Hakha Thantlang zong zia atu ah Falam ah SAC ralhrang an lut nan ti le thinphang thlalang pe nan um ko cu. Thawngpang nang ka halnak ah nan thi deng kha. Ka leh form um zong nan tampi kha a ruang. Nan chim bantuk nan tuah lo cu. Tuah ung ca. Ralhrang nih ralhrang nih kan uk zong a puai lo ralhrang uk kan duh deuh cang. Kan ralkap hna an cawlcang hna dik lo nan ti. Khi ralhrang nan duh cemmi nan nan pu le puan phang khi va kal lo vo mun caan sinah ro va pe ro va chum piak hna in cawm hna seh. Amar amar a ralkap hna a cawm kho lomi me Aung Hlaing khi nan bochan nga ngai cu. Kan ralkap hna do SAC ralhrang hna nan duh diu cu cheukhat cu. An tuahsernak nan thei lo maw? Falam peng ah tarnu kum 70 ma tlaihhrem duhmi tar kum 70 a tuak kum a tlaihhrem duhmi ralhrang minung an tha tikah tha sawsawh si loin mei a emmi arsa kan em bantuk ah emmi pawl ralhrang khi pawl he um khim nan duh ko. Khrih biaknak zong kan khat lo. Ralhrang na kan uk le CNA kum 30 le kum riat chung zeidah nan tuah? Meithal pua cong nan ti. CNA rian nan fial an tuan. Falam cheukhat a van sung le a tak ko ka chim cang ka Falam zong khi CNA nih khin emergency in do CC nih khin hnuan sau lang ka mis ko cu zan ka chim kha ka le ka bawng ka cu ma liu ah Falam khua chungah SAC rang lu an ti mi an kai cang caah thlang le AA le CB an rak kai ti lo a ran nak an methel an mer in Falam peng ah SAC ralhrang pawl an kham hna i an baw hna an ṭhuat hna thlaruk chung khabu in CNA zei nan rel lo CDF zei nan rel hna lo nan soisel mi khi na fanu na fapa siseh na duh la maw mi fanu mi fapa na duh paoh in ramtang ah nangmah ca nunnak a pe cu ma mi khi zei ruang dah na duh paoh na soisel na dodal hna Na zamtakmi na ram, na kaltakmi na ram a sersiam le dirkamh a sersiam cuahmah mi an si khi nunnak a pe cuahmah mi na si khi nan dihlak kan ti hna lo aw. Soisel cak tukmi pawl zong kha ra fiang cang aw. Nikum lawng kha ka bia cian le tukum ca van cian pa thluahmah ve cang lai. A hung nawl hmanh in bia ka chim lo. Ka bia chim ka hung man nih control zong ke ka a ka control tu ding zong um lo. A ruang cu keimah tein kaa tim le ka tuahmi si. Ka chimmi a hman lo mi pakhat zong fun lo. Nan chimmi chung ka lemi hna si. Ralhrang nih kan uk seh nan ti. An rak phan nan zam fun. Ralhrang an rak phan sile tang cheukhat tangka thawl in nan duh lo. Meithal kuan cawknak ah nan duh lo. Kan ralkap hna lawng nan soisel. Ralhrang uk nan duh. Kan ralkap hna nih an tai ti hna lo, meithal kuan na dei ti lo, hnuan sau. Zack fighter wave ṭhuan nih a tha tuk cang hna an ralkap pawl. Ah hin cu kan sau tak a hau. Hmun dang tun kan ka ṭha hna un ti an kal. An tua an rem chungah an rem chungah zeidah an tua timi mi hngal lo in. CNA zeihmanh si ti lo, CDO zeihmanh si ti lo nan ti cu. Annih cu mu zei an si lo buin khi dawh ram ca nun an pek ngam cu. Zei a simi nin kan tuah ngam lo nan tuah ngam lomi khi dawh zei a si lo nan timi pawl nih khin ram caah meithal pakhat te i tlaih in nunnak pakhat te ram ca rian an ṭuan ngam cu. Zei ka si a timi pawl nih cun nan ṭuan lo. Zei an si lo nan timi pawl tu nan ṭuanter hna ne. An ṭuan lo zongah puai lo nan ti ṭung cu. An ṭuan lo sile zia nan ṭuan lo nan ti ṭung. Ṭha tein Laimi khua kan ruah caan a cu. I soiselnak le i dodalnak lawngte. Kan ralkap hna an thazaang dar nan ralkap an si. Nan Chinmi an si, nan Laimi an si. An thazaang dar caan ah nanmah nih pei nan dirkamh hna la cu. Nanmah nan dirkamh lo Rakhan ma kan dirkamh lai. Kachin nih ma kan dirkamh lai. American US India nih maw kan dirkam lai? Dirkamtu kan ngei lo hi. Maw Chinmi dirkamtu kan ngei lo hi. Pathian le kanmah lawng nih kan Chinram le kan ralkap kan dirpi kho. Soisel ding tu soisel hna law do ding tu do cang u. Media pawl zong nan biang ka celh bak ti lo na chim u te. Nan soisel ding le nan do ding nan do lo cu. Nan ṭan ding le ṭan lo ding zong nan, nan tuak ti lo. A hlan lio te nan lungthin ah thil si a dik le dik lo ti zong tuak lo in bia ra chim tawn tu The Chinland Information te pawl kan lang hlan ah ra chim mi pawl zong kha kha pawl media dihlak ka ti na lo cheukhat pawl kha an bia kha tu ah mual ṭan in nan ṭanpi le nan dirpi le an chim mi pawl kha amen nan pek cu. Atu lio ah thawngṭha chimmi he an lo. Doctrine an kalpi dan i a doctrine nih an tlaih khawh hna sile an tlaihmi doctrine ah nan lu bantuk in khan atu lio media cheukhat zong in ka si cu an dihlak tinak si lo. Nan ṭanmi khi to mual ṭan nan ṭan hna cu thil dik zeidah si si lo na tuak ti lo cu. Biadik ka chim, ka aupi, fak ding ka van chim sile nan duh caan ah sada na hmawm nang ka ti, nan duh caan ah kuya na khai nang ka ti, nan duh caan ah zu na ri nang ka ti, zuri bu na chim nang ka ti. Ka rit buin ka chim le chim lo cu Pathian nih a theih. Satan zong nih a theihpi. Pathian nih a sawsawng ka mit chim hlah, ka min chim hlah a ti. Zuri buin ka chim chim lo cu Hmaitawn ah ka hmumi The Chinland Information ah ka hmumi ka mizo le ka misen dan cu nan thei dih. Kan mit ti pawl sen ruangah le ka ti pawl hmane kan ngei ruangah a bo ruangah khan in na hmawm nang ka ti. Ka kut ka kut a rok mi te zeiti dah nan ti rih la? Kuak na zu nak a rok nang ka ti hoi la maw? Le ka bia fak tuk maw? A caan a phan cang. Zangfah tein kan nawl hna. Atu kan dirhmun cu ram thumnak ummi nih cun nan thei la lo. Kan dirhmun hi ṭih a nung bak. Ṭih a nung bak. Atu tan Falam khua chung i Hakha lampi luh ai timi hi kan kham kho lo i Rikhuadar lam lei ah kal ai timi kan kham kho lo ahcun kan dih. Kan dih bak. Mipi ca zong him lo, CDF ca zong him lo. Piatte chim ahcun. Khua fakpi ruat hna usih. A dang nih cun a nemnak in nan duci in bia an chim. Nanmah duci in a dang media nih cun an chim. Kei cu nan duci ka chim lai lo. Nan hermi tu ka chim lai. Kan ralkap hna le mipi karlak ah a hermi thil kha ka chim lai. Media cheukhat nih cun nan van fak deuh hna i nan van dirkamh deuh hna i media dihlak ka ti lo media dihlak ka ti lo cheukhat nangmah chimmi a ṭha cem nan van ti nan vei deuh hna ahcun nan duh ning kha na chim piak peng hna la kei cu ka si ve lo thil kal ning le thil sining khan thil ka kalpi in ka chim kha ka chim ruangah Nang ka fuat i nang ka ral ah cu kha cu keimah palh si ti lo. A dikmi ka chimmi si. Zei ruang dah ralṭha te The Chinland Formation nih Chinram kong ka aupi hnga? A ruang cu Chinram a ummi Chinmi tampi nih ka cawlcang ni nang ka hmuh. Cu ve bantukin ralbawi, ralkap, sen ngei, bau ngei zong nih an ka theih, an ka hngalh. Ka cawlcang ning. Ka dothlennak kaa telmi kong he pehtlai in khi tasa ka phomi kaa thei lo. Keimah private sualnak hna i thil dang hna va um ah khin cun thil dang. Ka ram dothlennak kong he pehtlai in ka khi ka ti la pit thil ṭhalo ka tuahmi kaa hngal lo. Dothlennak keimah pum in kaa pe. Keimah fimthiamnak in ka ṭuan. Pathian bawmnak in tangka zong keimah tein ka khualtlawnnak ding le ka kalnak ka vei ding pawl kaa cawlcang dih. Chungkhar zong nih an ka bawm lo. Bawmtu zong ka nei fawn lo. Cunglei Pathian nih ka herhmi cu ka herh ning in mi pakhat khat hmang in a herh caan ah an ka pek. A caan ah YouTube hna ka tuah pa nan theih. Khual ka tlawn caan ah ka chim kho lo. YouTube khi thla khat thla hnih rian ka ṭuan ka vei ka khawn ka pawl i khual ka tlong. Zeiruang dah cu tiang ka chim ti ahcun ralṭha tein bia ka chim ngamnak a ruang le vei pawl cu ka tuahsernak in ka langhter ti bia ka si. I fak si lo. CNA ka hawi le CDF ka hawi le cheukhat thil pakhat khat laksawng ka chuan hna ruangah maw an duhmi ka dang hna ruangah maw CNA ca cucu ka tuah i ka bawm hna i CDF ca ka tuah ka ti ve lo. A dang media cheukhat bantuk in vok pakhat CNA ca van cawk piak le sia pakhat pawl van cawk piak i duhpoh in lor hei ti phun duhpoh in soisel hna dodal hna pe ti hlah nan duh le Kan ralkap hna nan tuahsernak neknak nan hman ding si ahcun pe duh hlah. Herhnak um lo. Thluachuah zong na, na hmu pek lo kha pawl kha. A ruang cu nan pekmi kha nangmah hlawknak ding ca pe na tuah piak hna cu. Anmah hlawknak ding ca nan tuah lo cu. An thazaang ṭhawnnak ding ca nan tuah lo cu. Lihchim lo tein cun. Nan thinlung pei a dik ti lo cu nan tuahmi thil ah khan a dik lomi thinlung he dothlennak na kalpi chung le na ṭuan chung paoh cu a dongh ah na tawn dingmi cu nangmah le nangmah kha na lu le na lu kha a suk te ko lai. Na lu na lu a suk te lai ka ti tuah cu lu pahnih kan ngei lo. Asinain na lu pakhat nih khan lu pahnih an chuahter kho. Kha thil kan kal dan si. Kei cu Leichu Bawm ka si. Kachin ah training kai ka si. Inform co biasim ka kha a dik tuk ve. Mipi ka theih dingmi cu ram kan duh kan duh an ti ahcun kan ṭangrual a hau. Mipi zong nih a dikmi si kha. Kachin lei zong nih an rak holh ve cang kha. Mipi ralkap lawng nan rin hna cang lo. Mipi tel lawng ralkap nih dothlennak an tuah kho lo. Mipi tel lawng dothlennak an tuah kho lo. Mipi tel lo in ralkap nih dothlennak an tuah kho lo. Dothlennak an tuahmi hi mipi tel lo in an tuah kho lo timi ruangah nek hlah u. Tuzin Chinlung media pakhat nih comment a pekmi ka theih. Cucu zeidah a pek? Ralkap cu kanmah nih kan cawngmi an si. Kan ṭih hna lo, kan duh pawl kan ti ve ko hna ti. A dik lo. Na cawm hna lo, na ram na cawmmi si. Nangmah lila na cawmmi si. Na umnak ding hmunhma na cawmmi si. Ralkap ka cawm ti hlah. Lihchim lo te mu. Ai dei ding tirawl nan pekmi khi an ei ko nain na pekmi na tangka thawmi khi a ei man lomi ralkap tam tu an um an thi man. Ralkap nih zeiruang dah hriam an tlaih? Na ram caah, na chungkhar caah, na pengtlang caah, na khua caah a si. Kan cawm hna nan ti le tangka nan thawl tawn nek hna nan hman hna cu sia nan cawkpiak hna le CNA dodalnak nan hman vok nan cawkpiak hna le ar nan cawkpiak hna le vekhan hi thil nan tuahpiak hna le nek hna nan hman hna cu ei awk an ngei lo ca le khua an ngei lo ca le ram an ngei lo ca maw hriam an tlaih. Na umnak hmun an phan kho ve lo maw? Na ṭuannak rian na ṭuanmi rian an ṭuan kho ve lo maw? Ṭuan kho ve ko ta. Zia hriam an tlaih. Na ram nih a herh hna. Na chungkhar nih a herh hna ralkap pawl khi. Na khua na pengtlang nih a herh hna. Kha kan cawm hna nan ti ralkap pawl kan bia ka van pe lai. Me Aung nih aana a tin ning khan Chin hriamtlai nih hin atu hriam a tlaimi le raltuk cuahmah mi nih hin hriamtlai hna hlah sehlaw hriamtlai hna hlah sehlaw zei dirhmun dah nan phan la nan tuak maw? Mipi nih kan cawm hna nan ti. Nanmah le nanmah nan na cawm dawh si cu. Nan khua le nan ram nan cawmmi ni si cu. Nan vok le ar tiang nan cawmmi dawh si cu. Thukping khua ruat hna usih. Ngakchia bantuk um ti hna lo usih. Atu chan cu ngakchia kum nga ruk cu an fim tuk cang. Palai tuk cang. Ngakchia a tluk lomi upa kan tam tuk, mino kan tam tuk. Chim lo tein. Inn le lo an ngei ve ko te, eidin tirawl ngei ve ko te, rianṭuannak kutke an ngei ve ko te, kalnak kut an ngei ve ko te, ram hnihnak zam le zam le ram hnihnak ah rian va ṭuan le va um, ramdang kal zong cun an nga ve ko te. Ziah ramcar hriam an tlaih. Keimah nih ka ṭuan lo ahcun ka ram ca rian ṭuan ding an um lo ti an theih caah keimah pakhat ka biapi tuk an ti ca dawh atu tiang hriam an tlaih le an um khi. Hmailei ah maw kan ralkap hna nan soisel hlan ah ruat hmasa cang u. Tangka ka thawhmi hi ka ralkap ca maw si ka ram ca le ka chungkhar ca ti tu ko. Nan dihlak nan si lo aw cheukhat ka ti bia. Mah bantuk bia chim tom le comment a ṭial hmang le catial hmangmi le live chong bia chim hmangmi cu nan thei ko hna la. Nanmah nih an thei ciami si. Kha pawl kha nan lungruh fim seh. Me Aung Hla nih aana tin ka in khan CDF um hlah seh law dir hlah seh law CNA cawl hlah seh law mipi khoika hme nan um la? Zeitiah nan cawl cang hnga? Atu zei dirhmun ah nan phan cang hna nan tuak bal maw? Nan tuak bal maw? Me ka nawl ṭhan lai. Me Aung Hla nih aana a tin ka in khan nuhrin covo a lak ka in khan kum thong na le kum 20 le kum khat in Chin hriamtlai kan timi hna CNA CDF hi rak um hna hlah sehlaw khoika dirhmun ah nan phan cang hna? Mizoram ah ka zam la nan ti men la. Na zam cawk hnga maw? Zam timi hi kan thi lo caah di kho lo. Zam cawk si lo. Zam cawk a si lo. Na ram a si lomi ah zungzal um kho si lo. Tahchunhnak ah refugee in refugee kal a nganak pawl le tangka tahchunhnak sponsor passport ti pawl kal a nganak ti pawl dah ti lo cu. Kha bantuk a kal khomi cu nan tlawm la cu. Nan dihlak nan kal kho la lo cu. Kan hram a tho dah kan phil le ramcar hriam a tlaimi kan ralkap hna hi kan soisel hna cu an dar tuk an ti hna. Mah bantuk bia pawl nan chim nan vei nan comment hna khin kan khawn a thei khi ka ka chunglei cu ka lung a fak tuk nain ka hmai ka panter caan a tampi. A ruang cu kan ralkap hna nih an tonmi hling don hling ni do chun cu man ha cu ni cu ka dan lo in na kal ngam lo nak hling hling lampi ka do ani cu an kal cu. Na kai ngam lonak tlang dawn kai cu na ṭum lonak na ṭum ngam lonak tlang dawn ṭum cu na tuar ngam lomi rawl rawl rawlṭam dawn tuar cu na tuar ngam lomi tihal dawh an tuar cu. A hong de a hong da ka si le keimah he a hong da na si le nangmah kha a soisel tu hna dodal tu hna kan ti kan ralkap hna nan soisel ngam hna ka soisel ngam hna. A ruang pakhat tel ka ngei maw? Soisel ngamnak, soisel ngamnak hna ka ngei maw? Mi na fanu na fapa an si lo khi, na chungkhar zong si lo khi, mi fanu fapa dong si khi. A soiseltu hna, na fanu na fapa nih an ṭuan duh lomi, na fanu na fapa nih an chuah takmi, an zam takmi dawh keimah nih ka ṭuan lo cu ti mi fanu fapa nih an ṭuanmi si khi. Mi fanu fapa thisen dawh si khi. Mi fanu fapa nunnak dawh si khi. Na fanu na fapa ralkap a ṭuan cuahmah mi le nunnak pe cuahmah mi hi a thi hlan in siseh, a thi hnu ah siseh, a hliam hlan in siseh, a hliam hnu ah siseh, soisel ve, soisel in soisel pek ve hna seh na duh la maw? Na duh lomi kha na chim, nangmah nih duh lo ding kha mi na ti hna cu. Nangmah na ei duh lo mi na eiter cu. Na din duh lo na dinter hna cu. Khakha Laimi cheukhat kan ziaza le Chinmi cheukhat kan ziaza cu a si cu. Ram caah tu lio ah nunnak a pemi le ram caah mino cheukhat ai pemi le ral tuk lo zong in chaw le va in ram ca ai pemi mino tampi le upa chungkhar cheukhat hi mi sawsawh cu nan si lo hrimhrim. Atu i ca atu lio i ram ca i tangka thaw pengmi zong hi an sining ka hlat tikah an dihlak cu ka thei kho lo. Ka theih khawh tawk USA an um ah Australia an um ah Denmark Norway an si ah mi sawsawh an um bal lo. Mi nih sawmi an si bal lo. An innchungkhar ah ram ca dawtnak an ngeih bantuk le a ram le a miphun ca dawtnak an ngeih bantuk in thluachuah nih a dawi peng hna. Ram ca an pekmi kha thaizing an hmu ṭhan peng. Chinmi ka si ve ko ti aw atu tiang hi ram caah ram thumnak ka phan ve ko ti i tangka thaw duh lomi hi a tak ko ahcun Chin a ti ngam ding zong a si lo cu. Lai a ti ngam ding zong a si lo cu. Kha bantuk i soisel lawng a cakmi kha nan innchungkhar zong simpi lai ting ka ruat lo. Mi ṭhat lonak lawng hmuh piakmi mi fanu fapa an thi cuahmah lio ah le an hliam cuahmah lio ah an chiatnak lawngte comment ah ṭialmi an chiatnak lawngte a thinlung ah chiami a ruatmi mi chungkhar he cun nan lo lo rengreng pete ka chim. A fak tuk maw? Fak seh. A caan a za. Na ka fua tuk maw? Ka fua ko. A herh ca ka chim. A dik lo nan ti ahcun a dik lo na ka chim awk comment ah. Cun le zia zan zan chiar ralkap pawl soisel pawl a soisel mi comment ah ra ṭial pawl tuzan nan nan lang lo. Ra ṭial ung ca. A caan za cang le ve cang hna lai. Rak ka leh deuh comment ah. Kan ralkap hna na soiselnak na soisel ngamnak hna a ruang tangka na thawh ruangah maw tangka voikhat na thawh ruangah maw A zei a zei zawn te kha dah kan ralkap pawl nan soisel ngam hna nan dodal ngam hna kan hruaitu pawl. Pu Mawn ti pawl khi nan soi nan dodal hna tu ah khin lihchim lo tein an chungkhar si hmanh ah um an duh nain an um thiam lo. Cu ve bantuk ah an upa cang le cu hlan bantuk an vikvak ṭha ti lo. An thazaang an dar cang tikah khua tlawn a herh sila an tlawng bak. Meeting nifatin an tuam vei peng. Minung sinah din caan an ngei lo. A caan te ah khin a bia chim caan te an chim caan te ah khin an sualnak lawng kawlnak le pu ṭhat ti pawl pu muan ti pawl a dang ka cu an an thazaang a ṭhawng rih an lungthin a cak rih. Pu muan ti pawl pu ṭhat ti pawl bia an chim Chinlung media te pawl bia an chim caan ah khin pu muan na dam maw hei ti ti hna ti thazaang hna pe ung ca nan ni cu zeitindah kan soisel la kan dodal la ti lung te pei nan kal nan tuahpi cu. Kan pu le kan ralkap hna ṭhatnak zakhat chungah 80 hman pathum hman an hmuhpiak duh hna lo cu. Pu Mon ti pawl khi ram dawtnak ngai lungthin ngei hna hlah selaw misual si hna selaw Pathian nih tluk in khin nun khua sau na pe hna lo. TOT kum 30 leng an ra ding. Rawl loin saupi an rak um ko nain nang le kei rawl loin ni thum li kan um han kan thi ding si. Atu anmah bantuk khi um sila kan thi cang. Pathian nih a ven hna caah a dirkamh hna caah dothlennak ah hruaitu an si a herh ti caah tu tiang ah ngandamnak a pek hna le ṭhawnnak an pek hna cu an kumkhua nak an nau rih cu. Khatiang kha thil kan tuak a hau mipi kha a zaimi ah ka ruat hlah maw? Mipi kan tawnmi thil hi a ciat kan puai hi a ciat tuk cang. Tangka lei kam ah kan ralkap hna an buai cang. An buai cang. Na zal ah na chuah siang lomi na chuah hau cang. Chinlung media ah zarkha vui he tlang an an au. CNF caah biatak tein nan cawlcang a hau. Horbil cawng ral nan do lo. CNFA le CDF nih ral an do lo. Na pa nih ma do? Ahung ahung pawl dah ral do mi an si chim ne kha. Chin ram ah ral nan do lo nan ti cang dah do. Ral do hung ni dah thok hmasa Chin ram ah. Khoika dah meithal a puak hmasa. Ahung nih dah sakhan paw a ting hmasa i khua paw tin hmasa. Ahung dah lam hruaitu si. Ral nan do lo nan ti khawnak van chim tuah. CB nih hei ṭan men hna la aw. A CB zong khi nai phun lawng ral tuk min si kha. CNFA le CDF ral an do lo nan ti. Hmai hruaitu dan si Chinland Council. Hakha an kap lo i Thantlang kap lo Thantlang an kap. Pathian a zar lo ti caan la kho lo. Nan ni thluak cu ka thei tuk. Hakha khuapi khi kap hna sehlaw Hakha khuapi a si ca khuapi si caah SAC ralhrang nih khin 20 di ve hna sehlaw Hakha khuapi ah khin CC ralkap he SAC ralhrang i that dih hna sehlaw i nong dih hna sehlaw a donghnak ah kanmah nih kaa hau lo ana ting ti a si ti ka daw. Nan lung nan chiam si ko cu nan thluak pawl hna cu. Nanmah bantuk hi kan hol sawsawh fawn lo si. Li chim lo te maw CB media pawl le an hruaitu pawl nih Hakha ka an fialmi zong khi zeidang si lo cu. CC Hakha ka cu a har ti an theih. Chinram ah khuapi pakhat a si ti an theih. Kap hna sehlaw an SAC ralhrang he CC ralkap he ka khi vanlawng dih hna sehlaw Kanmah tu nih a hnu i aana kan ting hna lai i Chinram kan uk lai timi kha taw nan na timmi si ko cu a zeidang si lo cu. Pathian nih nanmah lawng thluak an pek hna lo, thluak a kan pek cio. Nanmah lawng mit an pe hna lo, hna an pe hna lo. Tuak khawhnak, thei khawhnak, zoh khawhnak a kan pek ve. An nai te i hriam a tlai pawl nih khan CC thluak hna khin caw len an tim cu. Tuzaan hi lungrual duhlonak kong ka chim duhnak si lo. Thil serious tuk in kan chim le ral nan do lo i bai ngian nan ti cu. Kha vialte nunnak an pek cangmi khi raltuk si lo maw? Laitlang an um lo ti nangmah kha. Laitlang ah kan ralkap thlan vialte khi nan hmu lo maw? Laitlang ah kan ralkap thisen vialte khi nan hmu lo maw? Thlan cung i a hmanthlak tete khi nan hmu lo maw? Zei ral an do lo nan ti khawh? Zeitin hlei khi va do hna seh nan ti tluk an do mi khi. Nanmah te nanmah lawng hi zeidah nan do mi le nan tuah mi um. Bia ka nawlter hlah u. Khi kan hlik dih ko hna la cu ke cu. Nan sining le nan ralkap pawl cu dirhmun ka thei dih. Nan duh paoh i motor nak he motor rang he nan i thlen kho ruangah kha maw the Chinland Information nek na ka hmang lo. Ka khir lo. Le zei si poah ah cuzang ka bia cu cian pah cian ko seh. Ram dawmi nih cun nan theithiam lai. Ram daw lo nih cun a daw lomi cu chiatnak nan ka lak piak ko lai. Okay. Ka tawn ngammi thil si caah ralṭha tein ka chim ngammi si timi kha tuan chim chih ka van duh e. Hakha lam ah kahdohnak lam cungah kahdohnak timi kha Hakha lam cungah si loin Falam chungah kahdohnak a si rih timi kha caan ah mipi sinah van dangter ka duhmi a si mu. Hakha lam cung si loin Falam area chungah kahdohnak a chuakmi si. Hakha lam lei an pat kho rih lo. Hmai an nor kho rih lo. An nor kho lonak ding ahcun meithal kuan kha nanmah nih nan thawh a hau. Nanmah kut cungah a um timi in tuzaan ah. kha thazaang pek zong kha kan duh chin hna. Cu ve bantukin CB supporter CC supporter ti kha um hlah seh. A dik lo nih nan chim ahcun dik lo a dikmi kha len hna lai ka bia le ca fak tuk cung le. Cu ve bantukin Tidim zong an kap lam kap lo timi ka thei lo. The Chinland Formation kala ti chim la a chim ti hlah. Ka le zong an kap la kap la lo timi ka thei lo. Nain a caan a phak tikah mithil ca puk te la timi lawng kha ka chim khomi a si. Tuzaan ka chimmi chungah nan lungtlin lo mi tete zong tampi a um ko lai. Khakha cu minung dan a si. Bia kha a la a thiammi tampi nan um lai i a la thiam lomi tampi nan um ve lai. Kha cu kan nu hrinthluk le Pathian a kan pekmi kan cawnmi thil kha cu ai dang cio tikah khan kan hmumi le kan views kha zong kha a dang ding si. Zeipoah ṭhatnak tu i lak piak hna usih law tutiang the Chinland Information a ka dirkamtu thazaang ka petu nan dihlak cawnglawmnak tampi ka ngei. Caan ṭha ka ngeih ahcun media dang zongah kan lang ṭhan ti lai ti ka ruah. Ka lang tik zongah The Chinland Information dirkamnak ah tiin dirkamnak ti tiah keimah tangka ka pe ngo ti nak selaw kan dirkam a ka timi paoh online show ka van ṭhu ṭhan tikah nai ka ṭhu zongah tampi mipi nih thong li bak nan thawh kanmah kan ṭhu caan ah kan van ṭhu ṭhan tikah The Chinland Information kan dirkam kha ram ca tangka kan pe ko he ra ti cio law nan kut ra sam ṭhan te o. Zeitik ah dah ka ṭhu te lai ti cu ka thei lo. Ka ṭhu te lai tiin ka ruah. Le nan caan ra pe cio te cu zong kha chim ka duhmi a si. Ui ui bo e a bomi comment pawl kha cu ka hei lantak cang ko hna lai maw? A caan phak tikah ka hlik te hna la. Tutiang thazaang ka petu nan dihlak cung lawmam tampi ka ngei. Ka dam ka sile ka hrawm he fak pa i sau tuk lai ka thla kho lo sau pa cang ca thazaang tu kan ruat ṭhan te hna lai. 340 leng nih nan zoh rih. Okay. Ka lawm ka chimmi chungah CDF hruaitu nan si ah CNA hruaitu nan si ah CB chung hruaitu nan si ah a chiatnak ka bia nan ka lak piak lai lo ti zong ka zum. Mipi lei zong nih a chiatnak in nan ka lak piak lai lo ti ka zum. The Chinland Formation nih a herh cang ti a ti caah pei a chim ko he timi tu ṭhan nan ka lak piak lai timi ka bia ka dongter. Okay guys, ramdang lei chun chun ṭha u law or zanlei ṭha u chun ṭha u Kawlram India zan ṭha u Malaysia Singapore zong chun nan si le zan nan si zongah chun ṭha zan ṭha u tiin ka bia ka dongter.